Assalamualaikum teman-teman. Hari ini aku akan membagikan resep gimana caranya membuat ultimate water untuk pengobatan batuk dan pilek. Di sini bahan utamanya yang aku pakai adalah jahe ya. Karena jahe mengandung imunomodulator yang bermanfaat untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita, sehingga sangat cocok banget untuk diminum pas musim hujan ini atau diminum secara rutin agar terhindar dari berbagai macam penyakit. Bahan yang utama yang aku gunakan adalah jahe. Jahenya segini aja, dikira-kira sesuai selera. Cengkeh bisa pakai 3-5 butir. Ini aku pakai 5 butir. Satu batang serai. Dan 1 kayu manis. Kayu manisnya juga dikira-kira aja. Aku sudah menyiapkan jahe yang udah aku kupas. Ini pisau yang aku review kemarin. Ini aku mau ngasih testimoni untuk mengiris bahan-bahan yang mau kita gunakan sekarang. Pisaunya ternyata tajam ya teman-teman. Buat geprek juga bisa. Ini jahenya aku geprek sedikit. Serainya aku iris-iris gini. Sebenarnya bisa digeprek sedikit, cuman aku milih di iris-iris aja. Siapkan segelas air putih panas segini, lalu masukkan bahan yang udah kita siapin tadi ke segelas air panas. Tunggu sebentar hingga warna dari air agak kecoklatan, baru bisa diminum. Mudah bukan? Segera praktekin di rumah ya. Kalau teman-teman ada pertanyaan atau ada saran, bisa ditulis di kolom komentar ya. Tonton juga videoku yang lain, jangan lupa subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum.